Dhing santrè soro jâgâ ka pengurus. Santrèna ta' èbâghi neggu' HP. Pengurussa bâghi neggu' HP. Abâ pengurus sè aghâbây kasus. Mon neng-enneng ajâgâ morèd so santrè, bâdâ HP rampas, bâdâ kartu rampas. Apa? Aku selingkuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabal fadilah, para kiai, para seppo, utamaipun Khadimul Ma'had Bustanul Ulum Sobr Anom, salèrana Kiai Haji Taufik Hasyim, sareng sadhâjâ keluarga besar pesantren, sadhâjâ majelis keluarga pesantren sè berkenan rabu, sadhâjâ para takmir masjid, para pengasuh musholla sè sempat terundang dan sempat rabu, para guru ngajhi, para asatidz sareng ustadzat, jhughânan dhâri aparatur pemerintah, utamaipun salèrana Bapak Camat Kecamatan Palenga'an, Saudara Kepala Desa Angsana, sareng sadhâjâ aparatur pemerintah sè laèn sè sempat rabu, para ahli mahabbah, para wali santri, wali murid, para alumni, para santrè, santriwan, santriwati, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempadhân satmangkèn sè sanget parjhughâ ka'dinto, bhâdhân kaulâ èkarsa'aghi sareng Ghustè Allah bisa muwasalah silaturahim di Lembaga Pendidikan Islam Pesantren Bustanul Ulum Sobr Anom. Dâlem rangkaian acara haflah ikhtibar sè sedianya dhâbuna beliau ka'dinto dilaksanakan di bulan Sya'ban. Èstona rencana ka'dinto ampon jelas terpampang di background, karena di background tertulis haflah akhirus sanah. Padahal di bawahnya bâdâ tulisan peringatan tahun baru. Dhâddhi garis sè attas bân sè nomer 2 lep-salebhân dhâbu nèka. Sè attas akhirus sanah, nomer 2 peringatan tahun baru. Ka'dinto nandhâ'aghi para bu sadhâjâ bahwa lembaga pendidikan yang bernaung di bawah Pesantren Bustanul Ulum, bagaimanapun cara, situasi, dan kondisinya, teptep kadhi ponapa sè bisa'a mabâdâ papangghiyân bân silaturahim sè bermakna, bermanfaat, kaangghuy masa depan kamajuwân lembaga pendidikan ka'dinto. Neng background ka'dinto juga tertulis haflah ikhtibar yang ke-94. Berarti towa'an bân Indonesia nèka. Indonesia kamangkèn hari ulang tahun kemerdekaan ke-75. Sedangkan pesantren Sombher Anom èbitong dhâri haflana saos ka'dinto ampon 94. Berarti para rabu sadhâjâ, pada saat perjuangan kemerdekaan, dan kaulâ yakin ulama, kiai, dan santri-santri Sombher Anom bukan hanya cerita tentang sejarah, tapi ikut menjadi pelaku sejarah kemerdekaan Republik Indonesia. Kan mangkana mon bâdâ kalompo' para rabu sadhâjâ ghi' ngajhârna kiyaè bân santrè dâlem perjuangan Indonesia, ngajhârna kiyaè bân santrè tentang ketahanan negara dan Pancasila, orèng nèka mungkin ghi' bhuru jâgâ tèdung. Dâ' ngartè sejarah perjuangan pesantren neng Indonesia. Bân alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, 94 taon pesantren Sombher Anom kamangkèn ka'dinto. Karena 94 taon ka'dinto bukan masa yang singkat, tapi masa yang cukup lama. Bân ampon samè-samè panjhennengngan ngaghâli, ngolatè dhibi' bahwa dari tahun ke tahun, dari masa ke masa, pesantren Sombher Anom ka'dinto justru bânnè sakèng ajhâlân nyorot, tapi justru semakin maju, bahkan mengalami kepesatan yang luar biasa. Dan kaulâ salut dâ' ka Al-Mukarram Kè Taufik ka'dinto, para rabu sadhâjâ. Beliau ka'dinto ghi' anom. Ampon tertekan situasi dan kondisi, dituntut neng pesantren menjadi pengasuh. Ghi' èpasraè NU di Kabupaten Pamekasan. Tapè sakabbhiyânna tugas dan tanggung jawab sareng beliau ka'dinto justru bisa dikerjakan dengan baik. Walaupun mungkin dhâbuna beliau jarang istirahat. Bân alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, di tengah-tengah kesibukan beliau di masyarakat dan organisasi, ta' lepas bân ta' adhinggallaghi keistiqomahan bâri' pesantren. Nyarè kiyaè macem ka'dinto malarat, para rabu sadhâjâ. Kadhâng kiyaè nèka dhâddhi pengasuh pesantren kèng sibuk bân urusan bisnis. Kan bâdâ carètana lambâ' kiyaè ngurus santrè, santrè dina'aghi malolo, dhi-budhina èpèkot so malaèkat. Bânnè orèng sè mèkot, malaèkat sè mèkot. Dan nèka alhamdulillah beliau nèka di tengah-tengah kesibukan yang luar biasa padat, beliau tetap istiqomah di pesantren. Nèka cè' parlona èdu'aaghi, para rabu sadhâjâ, mandhâr èparèngana berkat omor, mandhâr èparèngana teptep kaparèngan kasèhadhân zahiran wa batinan, kemampuan bân ketabahan zahiran wa batinan. Ka'dinto modal utama, para rabu sadhâjâ. Perjuangan agama panèka, para rabu sadhâjâ, sè èdhâbuwâghi Allah neng Qur'an bâdâ duwâ', pertama amwal, nomer duwâ' anfus. Allah adhâbu, "Infiru khifafa wa thiqala wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Sabâgiyân amaknaè, para rabu sadhâjâ, bahwa perjuangan agama modal utama adalah amwal. Padahal ta' sakabbhiyânna dhâbu sè èsabâ' adâ' bân Ghustè Allah neng Qur'an nèka dhâddhi hal yang utama. Modalla rèng ajhuwâghi agama nèka duwâ', amwal bân anfus. Faktor dana, faktor material, tapi yang kedua adalah faktor kejiwaan. Anapa ma' wa anfusikum èsabâ' nomer duwâ' bân Ghustè Allah? Ma' pertama bi amwalikum, karena amwal nèka sarana dan syarat, sedangkan sarana dan syarat harus ada lebih dulu. Syurutus shalah kodhu bâdâ kaadâ'. Syurutul wudu kodhu bâdâ kaadâ'. Kan mangkana maso' pesantren bâdâ pendaftaran, napa? Syarat. Bi amwalikum, kaadâ'. Maso' madrasah kodhu pendaftaran, bi amwalikum. Dhâddhi, mon bâdâ perjuangan aghâma nèka kendala neng bidang amwal, nèka ghun lampu kuning. Tapè mon kendala perjuangan aghâma pon anfus, nèka konèng sè momèra pon. Angka bahaya. Ta' sakonè' pesantren nèka gulung tikar bukan karena faktor dana terkendala, tapi justru faktor anfus yang tidak memadai. Yâ, mon ghun dana nèka kennèng sarè. Sakola ta' nemmo biaya, nyarè. Pola bâdâ rèng ajâriyâ ta' nemmo ajâriyâ, otangan. Bilâ sè majârâ, mo-temmo. Yâ, urusan dana sabâ' adâ' bân Ghustè Allah. Nèka bânnè urusan berrâ'. Tapè mon la wa anfusikum, faktor anfus, kejiwaan, nèka bahaya bân nèka. Nerrossaghi pesantren nèka, para rabu sadhâjâ, sepintas kadhâng orèng adhâbu, "Pesantren sè seppo sè abâdhi, sè abâbât alas sè seppo, sè anom ghun nerrossaghi." Kan ghun ghâmpang mon nerrossaghi. Èngghi mon ghun nerrossaghi sala-salan, sè ghâmpang. Tapè mon nerrossaghi kalabân nètè neng garis parjuwanganna rèng towana, jhâ' nyalèmpang dâri cita-cita rèng towana, malarat, para rabu sadhâjâ. Malarat. Ajuwângaghi pesantren mangkèn nèka malarat. Anapa? Karena situasi masyarakat bân santrèna ta' padâ bân lambâ'. Mon dhimèn santrè toro' oca', masyarakat toro' oca'. Nèka lambâ'. Mangkèn ghun karè carètana. Èsoro dâ' bârâ', dâ' tèmor. Lha kan mangkana, para rabu sadhâjâ, dân ghulâ dhimèn maso' bhâthèt taon 82. Persis ghi' bhuru marè kasus neng Larangan Dâlem, kalèbun sè èpatè'è kassa. Dân ghulâ maso' bhâthèt ghi' èjhâpok almarhum, almaghfurlah, Kè Hifni Siroj. Kè Hifni nèka, para rabu sadhâjâ, jhârâng duka. Anapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar nyabâ' beliau modelnya demikian. Anapa? Santrè lambâ' nèka tao sadukanè. Napa sè èangghep parlo èlakonè? Lakonè. Nèka santrè lambâ'. Mon sampè' santrè lambâ' nèka duka sakalèyan, mendhâng saomorra. Ètoro' terros-terrossa. Abit, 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 almarhum Kè Hifni wafat, èghântè Kè Hamid, pon ollè duka'an sakonè'. Anapa? Jhâmanna nuntut kaangghuy duka. Karna mon santrè è bâkto panèka ta' èdukanè, salbut. Kèng ghi' bhâghus mon dhimèn èdukanè sakalèyan mendhâng sataon. Mendhâng sataon. Abit, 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 èdukanè sakalèyan mendhâng 6 bulân. Ollè 6 bulân sadukanè polè sè bhâghussa. Sampè' dân ghulâ ra-kèra taon 98 maoboyong dâri Bhâthèt. È Bhâthèt nèka, para rabu sadhâjâ, santrè nèka èdukanè so kèyaè, nèka mendhâng sabulân. Mon sabulân nèka ghi' bhâghus, tèla pas sabulân sal-sal polè, berjamaah la sengka, ngajhiyâ sengka, nèka sengka, kodhu dukanè polè. Dukanè polè, mendhâng sabulân. Mon mangkèn sara-sara mangkèn nèka, èghighiri ghu-lagghu lem-malem molat polè mangkèn nèka. Sara-sara. Kan mon dhimèn, para rabu sadhâjâ, è kèyaè nèka jhârâng kèyaè nèka songkan mon lambâ' songkan panyakèt berrâ'. Manabi kèyaè-kèyaè dhimèn nèka, para rabu sadhâjâ, songkanna sampè' wafat karna songkan seppo. Anapa? Pèkkèran dhâmma. Maos kètab qala al-musannifu, wallahu a'lam bissawab, totop, maso' ka dâlem, jhâ' kalowar polè, santrè yakin bhâghus. Mon kèyaè mangkèn jhâ' ghun maca kètab malolo, santrèna sè bingo'-congo'. Lha, èngghi, mon ghun maca kètab kan bâdâ jhâmma, tapè mon ajâgâ'âghi ana'na orèng, pa' la kora jhâm. Kodhu istiqomah. Èjâgâ sèyang, malem èlang. Kan mangkana kèyaè mangkèn nèka sè dhâggi' dâ-ngodâ, panyakèt râ'-berrâ', liver, kencing manis, ginjal, paru-paru basah. Anapa? Mèkkèrè ana'na orèng wet-rowet. Eppa'na sombun ghun kong jhârukkongan è bengkona. Tenang, tang ana' bâdâ è pondhuk, bâdâ kèyaè sè ajâgâ, kowa. Ta' tao jâ' kèyaè sè ajâgâ dâlâ pelengngen. Lha, èngghi. Mon lambâ' nèka parmisa ta' osa ka pondhuk, na', neng kèyaè langghârân bhâi nèka, ma' kèyaè langghârân. Ka satèngkèyan mèyos sè bâdâ tahlilan toron maghrib, kèyaèna ta' morok, bânnè pas eppot, bi' kèyaèna passra'aghi ka santrè jâ-rajâna, Ka'. Sènga' cong jâ-rajâna rè, jâgâ. Nè'-kènè' rèya, èngghi, Kèyaè. Èjâgâ ongghu. Mangkèn èpassra'aghi ka sèra sè jâ-rajâna cengngèlan bân nè'-kènè'. Abâ ruwet mangkèn nèka. Ruwet. Dhing santrè soro jâgâ ka pengurus. Santrèna ta' èbâghi nekko' HP. Pengurussa bâghi nekko' HP. Abâ pengurussa sè ghâbây kasus. Lesso. Mon neng-enneng ajâgâ morèd so santrè, bâdâ HP rampas, bâdâ kartu rampas. Apa? Aku selingkuh. Abâ mon la ghuruna sè aselingkuh, morèdda kan ghun ngoca', "Ma'muman lillahi ta'ala, selingkuh kabbhi," ghânèka. Ma' ta' teppegghâ dhâddhi kèyaè. Abâ orèng dhâddhi kèyaè nèka rowet, para rabu sadhâjâ. Dan ghulâ è compo' bi' orèng, bi' masyarakat koca'è kèyaè, ta' ghun polana èwarisi parjuwangan bân bângatowa. Can nakal, pesantren ta' noro' aghâbây, madrasah ta' noro' aghâbây, masjid ta' noro' aghâbây. Makè ondur è Sermang, lowa. Tapè abâ' dhila ondur, abâ' tako' khiyanat ka bângatowa. Khiyanat ka parjuwangan, khiyanat ka amanat ka ommat. Dhâddhi makè berrâ' è jâ-kajâ. Abâ' ta' nyaman dhâddhi kèyaè nèka. Artèna jâ' sè pas bâdâ kèyaè pensiun, ngo' pensiunna. Bengki. Ta' ghun polana dhing kaonjhângan ènilai bân orèng. Mon kèyaè dhing kaonjhângan, ta' padâ kaangka'an bân sè laèn. Mon sè laèn nasè'na sapèrèng, tompang jhuko', tompang emmè, tompang acar, tompang kerrèpè' odhâng, la ghânèka la dhâ'âr pon abi'. Adhu, mon è ajunna kèyaèna, paghi' bâdâ cèthagghâ embi', bâdâ jhilana ngolpa. Nasè' bâdâ oroghân, jhuko' bâdâ oroghân. Ngoca' sè neng du-padu, "Tobu kèyaè andi' jhuko'," èkowa. Saghun kèng cè' kataran ka jhuko' kèyaè. Jâ' mon kèyaèna kadhâng ghun ngobit sakonè'. Sè alajjhân nèka ro sè bânnya' abi'. Èngghi. Mon rèng dâporra kassa' para rabu sadhâjâ paham ka arowa. Jâ' kèyaè ta' patè bânnya' abi' jhuko'. Dhâddhi mon bâdâ cèthagghâ embi' èatèng, messen ka tokang atèng, "Sènga' cèthagghâ jhâ' lèn pajhâlân è ajunna kèyaè." Maksodda napa? Lè molè ka dâpor. Empa' èpajhâlân, lobâr polè bâluntongan jârèya. Dinah lè tao. Nah, bânnè ka mon ta' èkabâlâ kèyaè nèka saghubuk-tabu'ân bhâru, Ustaz. Abâ' èngghi. Kèyaè kaonjhângan saghubuk-tabu'ân, kèyaè narèma cabisna tamoy è saghun sè pèssèyan. Bânnè kèng ghun aladhinè ommat. Cabisan ta' mènta, cabis èngghi ta' cabis èngghi, kor jhâ' li-bâli. Lho, èngghi, cabis ta' cabis, bhiddhâng èpatompes. Nge ta' moy-namoy dhu arapa dâ' iyâ. Jhâ' mon teppa' ka si Roces la ta' bis-cabis rokon kèyaèna èampongè. Dhing bâdâ santrè mondhuk, santrè kasorang sè ngater dhu bhikep. Èbitong rèng 50, sabhikep oso' saghâmi', dhu bhikep 50. Rèng sorang mondhuk. Ngoca' tatangghâna sè arasanan, "Dhu, pakowat dhi pojhur dhâddhi kèyaè, jhâ' wa' atamba kasorang santrèna dhu bhikep tamoyya. Ghân bherrâssa la bârâmpa ghentang rola." Orèng ta' nyoro èrèkennaghi. Nèka ghun budaya. Kaprana kadhâng abâ' kasempadhân bis-cabisân noro'aghi. Kadhâng ta' persiapan katemmo ro' jhâlân, dâ' emma'a acabisâ, noro'. Padahal kadhâng ta' ngèbâ bis-cabis. Pa'-dâpa'an sè acabis ghun katello. Eppa'an majâdi'in pas kèyaè langghârna. Sapolowan, jhâ' 30 ka kèyaèna. Allah, mara jârèya sè èrèkenna. Pojhur ta' rajâ otang kèyaèna. Orèng du pèkep rèng 50, sè acabis ghun katello, ollè 30. Bhiddhângnga 50 cangkèr, nasè' 50 pèrèng. Jhâjhân capo'na kana' èpatompes kakabbhi. Jhâ' mon mangkat ka pondhuk, mangkadhi ngahat. Mon ahat bânnè ghuntina bhâghus, Bu'. Napa? Tika notop. Oh, pas èajhâk terros ka yo-pèyon, mayu. Bis-cabisan jhâr-ajhâr bângal, kowa. Adâ' noro' kabbhi. Ècapo' nè'-kènè' alèng-lèng, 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 ngala' polè. Rèng towana dâlâ ngoca', "Ella, Cong, todus ka kèyaè, kowa. Èkèdhing bân kèyaè, tèghâl na ta' napa." Iyâ, tompes soko. Can Bu' Nyaèn modalla sè atana' bân ko'-juko'an bân jân-jhânjhânna bân dhâng-bhiddhângnga kabbhi. Ngabi' 300 ma' kè, can Bu' Nyaènna. Ollè cabisân bârâmpa? 30. Andi' otang 270. Oh. Dinah lè tao. Artèna dhâddhi kèyaè nèka berrâ'. Rowet. Nèka kan mangkana ghulâ ta' kasambu' bâdâ kèyaè, sakejjhâ' kèyaè berita neng WA, sèdhâ. Sakejjhâ' aghi' sèdhâ. Kèng ghun ghulâ ta' habis pikir, ma' pas sè sèdhâ nèka rèng ghus-bhâghus kabbhi. Ma' tadâ' berita orèng sè ngèr-bâlèngngèr matè. Napa kèng ta' matè, napa kèng matè kèng ta' èkabhârraghi, ta' onèng. Kan mangkana torè du'aaghi, moghâ-moghâ Al-Mukarram nèka bân sadhâjâ ustad-ustad bân pengelola pesantren bân lembaga èparèngana padâ berkat omor bân sehat zahiran wa batinan. Amin, Allahumma amin. Nèka kendala yang pertama. Taghayyurul azman yuaddi taghayyurat tabi'ah. Perubahan zaman sè bâdâ ka'dhâmangkèn nèka berpengaruh dâ' ka karakter bân kepribadian santrè. Kan mangkana ngator santrè mangkèn èpapadâ bân santrè lambâ' ta' bisa. Anapa? Zamanna ta' padâ. Panjhennengngan orèng seppo andi' pottra lèma', masthè ana' sè wa'-towa'an bân sè no'-ngodâ'ân bâtegghâ masthè ta' padâ. Anapa? Zamanna jhâu. Ana' sè sarèyang sè lahir pertama, lahir dâlem situasi panjhennengngan ghi' mellas, roma ghi' bing-tabing, sepèda ghi' ta' andi', TV ta' andi', HP ghi' tadâ', dâmar ghi' dâmar talpè'. Ana' yang lahir pertama biyasana lebbi mandiri ètèmbhâng ana'. Tapè ana' sè nomer lèma' lahir la kabâdâ'ân tèra'. Listrik la bâdâ, HP la bâdâ, TV la bâdâ, sepèda la mètik, è roma bân kamar, di samping kadhâng kipas bâdâ AC. Masthè bâtegghâ ana' sè towa'an bân sè ngodâ'ân ta' padâ. Anapa? Zamanna ta' padâ. Dhâddhi cètha'a santrè mangkèn terro èpadâ bân santrè 20 sè taon sè tabungkor. Lambat nèka. Ta' bisa. Jhâ' mon santrè lambâ' nèka, è zamanna Al-Mukarram Ustad Fudholi nèka, Pak Ustad. Nèka sok ghâbâddhât ngadân bhândhân pon jhâu nèka. Nèka è pondhuk-pondhuk lambâ' nèka ghi' bing-tabing. Listrik ta' maso', sè bâdâ diesel kol 12 malem matè. Èngghi. Palèng bhâghussa nasè' sè èjhâghung sella tompè. Terro potèya berri' jhâringkè. Palèng bhâghussa jhuko' mon lambâ' jhâ' cabbhi, terro bhâghussana sakonè' berri' pettès. Atana' kol 12 malem kerrè'na èsabâ' ka ghân-langghân tinggu-lagghu. Mellas mon lambâ'. Karna mellas bânnè ghun èlmona malolo sè èkaollè. Imam Az-Zarnuji neng Ta'lim adhâbu, "Biqadril kaddi wal masyaqqah tuktasabul ma'ali." Karna sè nyarè èlmo endâ' mellas, bânnè ghun èlmona sè èkaollè, tapè dârâjhât sè tèngghi karna èlmona bi' Ghustè Allah èbâghi. Mangkèn kamma bâdâ santrè carètana santrè aghân-langghân kerrè'. Adâ' ghân-langghânna santrè mangkèn sarimi mè' duwâ'. Mellas sakonè' pas asoradhân ka rèng bengkona ta' parna akonè'è. Nèng, Mala kadhâng rèng compo'na nèka pè-tompèna bân sarkasra èdhâ'âr rèng compo', sè bhâghus èbâghi ka, kèrèmmaghi ka ana', la ta' arang-korang dhi nyaman. Ta' èpalako tèbâ dâremma ghun soro nyarè èlmo, èkèrèm pèssè korang, èaterrè, nasè' korang, èaterrè bherrâs. Napa sè korang? Ta' èpakorang bân rèng towana. Nèka kadhâng ghi' ta' pernah alasan ini itu. Èpapadâ bân santrè lambâ' ghi' ta' bisa. Mon santrè lambâ' nèka tadâ' santrè tèdung ngangghuy kasor. Palèng bhunten kadhâng pondhuk ghi' sangghârân, bânnya' ghâlâtana. Ghu-lagghu ta' osa ajâgâi, ghâlâta sè ajâgâ'ân tadâ'. Mangkèn jhâ' rèng tèdung ngangghuy kasor, èjâgâi bârâ' ngallè ka tèmor. Karakter kepribadian berbeda karena situasi zaman. Mangkana lerres almarhum almaghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair, Khadimul Ma'had Al-Anwar Sarang sè sèdhâ neng Mekkah ghi' bhuruwân adhâbuwâghi. Mon dhâddhi kèyaè mangkèn, ghuru samangkèn, ustad mangkèn, ta' osa wet-rowet mèkkèrana orèng. Burukaghi èlmona Pangèran pabhendher, pas du'aaghi ka Allah. Hasèl ta' hasèl, pasra'aghi ka Pangèran. Ta' osa pèkkèr ghânèka. Abâ mon ghulina orèng èpèkkèr, tolos ngoca' dârâ. Jhâ' ghulina santrè mangkèn ta' padâ bân lambâ'. Ta' mon morèd lambâ' aghâjâ' è tanèyan, mangkèn aghâjâ' è attas bangku. Pas èpèkkèra, tolos tapegghâ. Aghuli sanèka santrèna èpèkkèr, aghuli sanèka santrèna èpèkkèr. Stres ghânèka. Èpèkkèr polè dhi-budhina bânnè ghun stres, aobâ stroke. Perubahan zaman berpengaruh dengan perubahan kepribadian. Dua, para sadhâjâ, lakar bâdâ modus-modus baru mangkèn sè bertujuan jangka panjang ngerosak masa depan generasi umat Islam. Napa sala sèttongnga? Takhribul usrah, perusakan kehidupan kekeluargaan. Panjhennengngan pernah maos, para sadhâjâ, statistik di Kementerian Agama Kabupaten Pamekasan. Jumlah rèng atellak sa-Mekkasân nèka sataon ta' korang dhi 1.500. Nèka sè atellak langsung ka pangadilan, laèn sè atellak kobângkon. Ta' maso' ka buku, rowa. Nèka pon bisa dibayangkan. Bâdâ hadis sè masyhur sè biyasa èmaos bân santrè molaè lambâ'. "Kullu maulud yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yuhawwidanih aw yunassiranih aw yumajjisanih." Hadis nèka sakadhâng coma èterrangaghi bahwa rèng towa duwâ' sanget berpengaruh dâ' ka masa depanna na' poto. Padahal mon diteliti lafadhâ hadis nèka bâdâ arti dan makna sè cukup tersimpan neng hadis nèka sebagai dilalah petunjuk dhi Ghustè Rasulullah. Napa? "Fa abawahu." Kanjeng Nabi ta' adhâbu, "Fa abuhu wa ummuhu." Ta' èpèsa bi' Kanjeng Nabi. Tapè, "Fa abawahu yuhawwidanih aw yunassiranih." Padahal ma'nana "fa abawahu" amana eppa' embu'. Anapa Kanjeng Nabi ma' ta' nyebbhut "fa abuhu wa ummuhu"? Maka eppa'en maulud bân embu'en maulud, bânnè. "Fa abawahu," maka eppa' embu'en maulud. Eppa' bân embu'en na'-kana' sè èlahèrraghi jârèya. Ma' èpasèttong bi' Kanjeng Nabi. Nèka buktèna jhâ' eppa' bân embu' kodhu manyatu dâlem rangka kaangghuy mengarahkan na' poto dhâddhi na' poto shalihin wa shalihat. Artèna mon eppa' bân embu' salsal, malarat pottrana. Jhâ' dhâ-bâdhân kadhâng sè ghus-bhâghus ana'na ta' kaurus. Kan mangkana para rabu sadhâjâ, mungkin mon kèyaè bân ghâ-tatangghâ sè adu'aaghi kabhâghusânna dhân ghulâ panjhennengngan lakè binè ghun teppa'an mantan, kas. Mon la marè mantan, sèra sè adu'aaghi, mon ta' kèng adu'a dhibi'. Nèka, dhân ghulâ panjhennengngan eppa' bân embu' padâ du'a ka Allah. "Barakallahu lana wa baraka alaina." Paberkattaghi, Ghustè, dhân ghulâ Eppa' embu', mon sè lakè' mator ka Allah, "Paberkataghi, Ghustè, kehidupan dân ghulâ, keluarga dân ghulâ, dân ghulâ bân binè dân ghulâ, Ghustè. Barakallahu lana wa baraka alaina." Paberkataghi, Ghustè, è sa'at dân ghulâ sossa, bân paberkataghi è sa'at dân ghulâ bhunga. Kanjeng Nabi ngangghuy lafat duwâ', laka bân alaika. Barakallahu laka wa baraka alaika. Barakallahu lana wa baraka alaina. Sabâgiyân muhaddisin adhâbuwâghi, laka amana sesuatu sè mabhunga, alaika sesuatu sè masossa. Artèna, para bu sadhâjâ, orèng lakè binè dâlem kehidupan rumah tangga ta' leppas dâri bhunga bân sossa. Ta' kèra bhunga terros, mesthè sossa. Ta' kèra sossa terros, mesthè bhunga. Bâdâ kadhâng bhâghus mon teppa'an bhunga. Dhing teppa'an soghi bânnya' pèssèna bhâghus, kèng dhing teppa'an mèskèn, rajâ otang, pas tokar rajâ. Bâdâ. Bâdâ kadhâng tabhâlik, lakè binè sè bhâghus dhing teppa'an mèskèn. Teppa'an ta' andi' napa, rajâ otang, pèssè ta' andi', bâlânjhâ rang-korang, bhâghus. Kèng dhing pèssè teppa'an bânnya', pèssè teppa'an tebbel. Wah, tokar, mon ta' tokar, mon pas binè polè. Bâdâ. Kamma bhâghus nèka sè atokar teppa'an sossa bân sè atokar teppa'an bhunga? Bhâghusân kamma? Hah? Padâ ta' bhâghus. Saghus-bhâghussa orèng lakè binè, nèka orèng lakè binè sè padâ ajâgâ keutuhan rumah tangga, padâ bhâi teppa'an sossa otabâ teppa'an, jhâ' tokaran eppa' bân embu'. Tapè jhâ' rèng sabbhâr nèka kadhâng para bu sadhâjâ sè èbâghi bân Ghustè Allah bâdâ peringkatta. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabâ' kalebbiyan ka rèng lakè' bân ka rèng binè' nèka sè ta' padâ. Rèng lakè' bân Ghustè Allah èberri' kalebbiyan neng pèkkèran, tapè orèng binè' èberri' kalebbiyan neng parasaan. Dhâddhi jâgâ'ânna duwâ' nèka. Bu'-kembuk, lè'-alè', kaom èbhu, terro bhâghussa lakèna, jâgâ pèkkèranna jhâ' marowet. Pa'-bapa', lè'-alè', ka'-kaka', kaom bapa', mon terro bhâghussa sè binè', jâgâ parasaanna jhâ' sampè' tergores. Mon sè binè' parasaanna jâgâ, sè lakè' pèkkèranna jâgâ, insyaallah bhâghus rumah tangga. Lha, pèkkèran nèka mon tertekan, Pak Mesti, kan rèng lakè' kadhâng peggel. Anapa peggel? Pèkkèranna parowet. Mon teppa' ka sè binè' teppa' marodhân malolo, sè lakè' paobân ghi' dhâng-ngodhâng. Yâ, bâdâ jhâuna sagghu songko' potè, nyatana obu'na kè potè kabbhi. Ta' bhâghus dhâddhi rèng binè' maobânan sè lakè' ghi' dhâng-ngodhâng. Yâ, rèng lakè' sanèka ghi' napa dhâddhi parasaan rèng binè'? Jâgâ. Lambâ' polana para bu sadhâjâ, bâdâ kèyaè apidato neng muslimadan. Muslimadan nèka mon ka pangajiyân, samangadhân bân lakè'an. Dân ghulâ ra-noraè neng kamma, kamraddhân muslimadan bân lakè'an, giyadhân binè'an. Makè sabhârâng sè èbâca nèka dâlâ 3 jhâm, adâ' sè molèya. Mon lakè'an molaè ghân sèttong, berkat ètèngtèng ka bâlâjhu kemmè pas ta' bâli polè. Nèka dâ' kammana la, Ka'. Binè'an nèka lebbi kompak mon ka pangajiyân, kamraddhân, dibâ'ân, yasinan, monjiyadhân, kompak. Mala kadhâng mon èangka'è jhâjhân, jhâjhânna ta' lowang binè'an. Èghâ molè enga' ka kompoyya. Mon dilakè'an lobâr, pon ètendhâng bâdhân ro' jhâlân malem. Tapè binè'an nèka para bu sadhâjâ ghun sèttong jâgâ'ânna. Napa? Parasaan jâgâ. Bâdâ kèyaè pidato. Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri'i conto neng kalangan nabbhi bân rasul, kehidupan keluargaan sè bhâghus. Di antara conto sè bhâghus nèka nèndhâ Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Karna neng Qur'an Allah adhâbuwâghi, dhâri sakabbhiyânna nabbhi bân rasul sè langsung èdhâbuwâghi uswah hasanah nèka duwâ'. Nomer sèttong Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, nomer duwâ' Nabi Allah Ibrahim. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èsebbhut bân Allah neng sora Al-Ahzab, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sedangkan Nabi Allah Ibrahim èsebbhut neng surah Al-Mumtahinah, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ahu." Duwâ' coma rasul sè èsebbhut uswa nèka. Lè kèyaè nèka ka muslimaddhân nerrangaghi kadhân nèka. Atanya sè kèyaè ka muslimaddhân, "Sanggup, Bu', atora' Nabi Ibrahim?" "Sanggup." Kompak ngoca' sanggup. Karna pon ngoca' sanggup, ètoro' ghilir dhi adâ' carèta Nabi Ibrahim, kabâlâ Nabi Ibrahim jhâ' rajina duwâ'. È, kabâlâ jhâ' Nabi Ibrahim rajina duwâ', pas lid-dulidân, mayu molè bhâi. Molè ghellâ' semangat ngèdingngaghi pangajiân, dhiyâ ngèdingngaghi Nabi Ibrahim rajina duwâ', pas ngajhâk molè, ngoca' pangajiân ta' lebur. Berarti bânnè ta' lebur, anapa? Perasaan ngres-nges. Kan lambâ' nèka mala bâdâ bu' nyaè tokang pidato, para bu sadhâjâ. Sè èterrangngaghi teppa' ka bab sabbhâr. Sè ngajhi binè'an kabbhi. Orèng binè' nèka, tarètan, bâdâ sèttong lalakon sè rajâ ghânjhârân mongghu Allah, napa? Sabbhâr. Tamaso' sabbhâr orèng binè' nèka sè rajâ ghânjhârân. Dhigghâl ta' napa makè rakan sampèyan abinè polè. Can bu' nyaèna. Ètèmbhâng sampèyan rakan sampèyan ku-selingkuh, azina, dhusa sè èkalako, ghârâ-ghârâ bân sampèyan nèka ta' èbâghi arajâ polè, kan sampèyan kaom èbhu nèka noro' dhusa. Dhigghâl pasabbhâr sampèyan makè rakan abinè polè, can bu' nyaèna. Can bu' nyaèna. Bânnè can ghulâ, ghulâ ghun kabâlâ. Can bu' nyaè. Sè hadir ka pangajiân nèka bâdâ sèttong di antara sè hadir nèka orèng binè' teppa' ka istri kedua dâri rakanna bu' nyaè sè pidato nèka. Berarti bu' nyaè nèka andi' madu kèng ta' ètemmo. Kebetulan hadir ka pangajiân. Molaè ri'-bâri'na tako' sè bu' nyaè nèka sè ngabâlâ. Jhâ' dhâddhi istri kedua dâri rakanna bu' nyaè sè pidato nèka. Mangkèn jhâ' la èsoro sabbhâr, tennang pèkkèrra. Tennang ko', jhâ' bu' nyaè la sabbhâr la. Orèng soro sabbhâr polè abâ'na ta' sabbhâr. Lobâr pangajiân sè bu' nyaè. Mokka' tanya jawab. Torè tan-tarètan kaom muslimat, fatayat, pola bâdâ sè ausulâ. Pas jhungjhung teppa' ka maduna. Ghulâ bu' nyaè, napa? Bânnè pertanyaan, coma informasi. Bânapa? Can bu' nyaèna. Ngoca' sè ajhungjhung sè teppa' ka maduna nèka. Ollè 2 taon sampè' samangkèn bu' nyaè ghulâ salalu dihantui perasaan tako'. Anapa? Karna ghulâ sè ngabâlâ jhâ' rakan panjhennengngan arajhi polè dân ghulâ sebagai istri kedua. Ghulâ tako' sè ngabâlâ bu' nyaè. Lantaran bâdâ pidato sè molaè ghellâ' bâk macellep ka atè, ghulâ sampè' samangkèn bângal berbicara. Kasambu' sè bu' nyaè. Maksodda apa? Ternyata dân ghulâ sebagai istri kedua dâri rakan panjhennengngan. Dhâddhi marè ausul sanèka bu' nyaè sè nyoro sabbhâr ghellâ' pas temmo robbhu. Ih. Mon orèng soro abinè polè lakèn pasabbhâr, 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 teppa' ka lakèn dhibi' abinè polè pas robbhu. Kasambu' tan roman. Jhâ' bu' nyaè molaè ghellâ' nerrangaghi sabbhâr cengngar rè temmo robbhu. Arapa yâ, ko' ta'? Jhâ' ghun polana aro ausul can aro teppa' ka maduna, ko'. Bu. Pola kèng la tadâ' sabbhârrâ, ko'. Nèka buktèna jhâ' orèng sabbhâr nèka mala. Allah ta' pernah adhâbu, "Innallaha ma'al musallin wa innallaha ma'as shaimin." Tapè sè bâdâ, "Innallaha ma'as sabirin." Napa ca'èpon ulama tafsir ma' èdhâbuwâghi, "Innallaha ma'as sabirin"? Neng sowarghâ ghu'-agghu' nèka bâdâ sèttong manzilah, sèttong maqam, sèttong kennengngan. Makè la peddhel kadhâ' napa ibâdâna orèng nèka ta' dâpa' ka manzilah neng sowarghâ nèka, kajhâbhâ andi' pangkat sabbhâr mongghu Allah. Kan mangkana karna sabbhâr nèka bâdâ bâtessa, mon èokor bân kamampowanna abâ' bân panjhennengngan, jhâ' bur-lebur nyakè'è pèkkèranna sè lakè', rèng lakè' jhâ' bur-lebur nyakè'è parasa'anna orèng binè'. Sè ka'emma sè akopa'. Ta' ètemmo apa tojjhuwânna. Takhrijul usrah. Moghâ-moghâ para rabu sadhâjâ, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna dâlem kehidupan keluarga tep-teppa' èparèngè sakinah, mawaddah bân rahmah, bân poto-poto dân kaulâ ajunan sadhâjâna moghâ-moghâ dhâddhiyâghi poto salihin wa salihat. Amin, Allahumma amin. Nomor tello', takhrijut tarbiyah, perusakan lembaga pendidikan. Mangkèn nèka mon ngarosaghâ pendidikan, bânnè ngancor madrasah, bânnè ngancor pesantren. Tapè aghâbây teknis bân kaifiyah cara sè èabâsa bhârâng bhâghus, kanyata'anna nèka bâdâ misi sè mereka dân kaulâ panjhennengngan tidak paham ka misi nèka. Conto, budaya pendidikan gratis. Bâdâ tadâ'? Nah, mangkèn bur-leburrâ dân kaulâ panjhennengngan, mon bâdâ sakola'an ta' osa majâr, lebur ta' lebur? Lebur. Padahal molaè lambâ' zaman Kanjeng Nabi bân sahabat sampè' ulama-ulama kona ta' pernah ngajhâri rèng nyarè èlmo nèka soro ta' abhândhâ. Abângkowan. Bahkan neng ta'lim, sarat orèng nyarè èlmo sè ennem, bâdâ sèttong sarat, wa bulghatun, kodhu abhândhâ. Bhunten, ta' sala, ta' sala. Kèng ghun pendidikan gratis nèka negatif kodhu jâgâ. Bhunten, ta' sala, dân kaulâ bânnè nyala'aghi. Ketika lembaga pendidikan sudah menggratiskan biaya pendidikan, bagus, berarti maju. Tapè negatif kodhu jâgâ. Napa negatif? Sèttong, semangat rèng towa toron. 20 taon yang lalu ghi' ta' osom pendidikan gratis, dimma kadhâ' ka pondhuk, eppa' bân embu' ngoca', "Sènga', Cong, sènga', Bhing, bâ'ân ngajhi, ajhâr, sakola, pabhendher bâ'ân. Engko' abiayaè bâ'ân mondhuk bân sakola, lowang biaya rajâ, Cong." Semangat, semangat. Semangat. Mangkèn ngoca' napa mon la gratisan? Adâ' ta' ngoca'. Nakal ta' nakal, la can bâ'ân jhâ' ko' ta' osa majâr, la torot. Semangat toron. Nomer dua, ta' sakonè', lantaran pendidikan gratis, teng-dâtengnga kadhâng ollèna èlmona pas nyala'aghi ghuruna sè morok molaè lambâ'. Ghi' bâdâ gratisan polè tabâng ka lowar naghârâ, bâdâ gratisan polè tabâng sampè' ka Arab. Ding dâteng ka compo'na, èlmona ghuruna sè molaè lambâ' pas salaka kabbhi. Palang ta' palang? Palang. Palèng sakonè' èlmo mangkèn nèka èpèsa bân akhlak. Orèng kona serrèng adhâbu, "Mon ngajhi, Cong, toro' èlmona padi. Padi rè jân towa jân nondhu', jân towa jân nondhu', jân towa jân nondhu'." Berarti padi rè merras. Artèna orèng nyarè èlmo, jân bânnya' ollèna èlmona, jân bhâghus tèngkana bân tatakramana, jân teppa' lalakonna bân ibâdâna. Maksoddhâ napa? Èlmo bân akhlak ta' ollè pèsa. Imam Az-Zarnuji neng Ta'lim adhâbu, "I'lam bi anna talibal ilmi la yanalul ilma wa la yantafi'u bihi illa bi ta'zimil ilmi wa ta'zimi ahlihi." Neng Ta'lim èdhâbuwâghi, orèng nyarè èlmo rèya, Cong, dhâbuna Imam Az-Zarnuji, ta' bisa ngaollè ka èlmona bân ta' bisa manfaat èlmona, kajhâbhâ kodhu amolja'aghi ka èlmona bân orèng sè dhâddhi jhâlânna èlmona. Artèna akhlak bân èlmo ta' ollè pèsa. Yâ, mangkèn jhâ' ta' noro' èlmona padi, noro' èlmona bung-kembungan. Jhân ètopè, jhân kembung, jhân santa' pangolbun. Sehingga seakan-akan bising ketika kita dhân panjhennengngan ngèdhing bâdâ dhâbu, santrè èsetrap bân kèyaèna. Bâdâ morèd èsetrap bân ghuruna, morèd èokom bân ghuruna. Karna ta' nyaman ka kopèng. Anapa? Polana la bânnya' mangkèn bânnè ghuru sè nyetrap santrè, tapè santrè sè nyetrap ghuru. Berapa tahun yang lalu kasus di Sampang menggemparkan Madura. Padahal Sampang sebagai kota santri. Bâdâ ustad sè ngajhâr SMA sè nyama Pak Budi, beliau mati di tangan siswanya sendiri. Morèdda dhibi' sè matè'è ghuruna. Pas teppa' ka Pak Budi. Mangkana neng SD bâdâ bu-dhâbuwân, "Ini Bapak Budi, ini Ibu Budi." Mangka mangkèn matè pon, yâ. Akhlak. Dhâddhi, berbicara akhlak nèka sè rowet, para rabu sadhâjâ. Mon urusan adel-model, mon rèng mangkèn nèka pon ta' korang, pon. Ta' korang. Akhlak sè kadhâng abâ' nèko ghun tao sakadhâr acarèta. Maca ta'lim ghun bisa maca ta'lim, tapè essèna malarat sè ngamallaghina. Padahal orèng nyarè èlmo nèka jhâ' ambu ghân yafhamun, yata'allamuna tsumma yafhamun. Èngghân target maksimal rèng nyarè èlmo nèka, yatakhallaquna bi ulumihim. Kadhâng nè, èburuk so ustadda, èburuk so kèyaèna, ngartè, ngartè. Nèka ghi' ollè saparo. Berarti yata'allamuna wa yafhamun. Marè nèka ghi' bâdâ sè jhâuwân polè, ollèna sè palèng ongghuwân, bânnè ambu ghân yafhamun. Napa? Yatakhallaquna bi ulumihim. Mampu ngobâ lako bân tèngkana sesuai kalabân èlmona. Can neng ta'lim, èlmo nèka ilmul hal, artèna èlmo ko maksodda èlmo tèngka, èlmo sè abhuktè dhâri tèngka. Bânnè polana pènter caca, makè sapèn bhânta è ca' Arab. Pèko, alèm mon ro makè ghun mondhuk Granum samènggu. Molè totobhân, pas sapèn bhânta è ca' Arab. Lan-jhâlânan ka budina dâpor katemmo so sapè, pas ngoca', "Assalamualaikum, ya Bakor." Bânnè alèm ghânèka ta' bârâs. Alèmma orèng nèka bânnè dhâri caca, bânnè polana kèta bânnya', tapè alèm nèka sè paddhâng dhâri tèngka. Kan mangkana neng pesantren nèka, para rabu sadhâjâ, bagaimanapun mengakomodasi semua disiplin ilmu masuk ke pesantren, jati diri pesantren harus tetap dipertahankan. Ngurus santrè mangkèn nèka malarat la, Ka'. Anapa? Dalam satu sisi kodhu mengakomodasi semua kepentingan masyarakat di pesantren, ilmu napa sè èkaparlo? Kodhu bisa melayani. Tapè dalam sisi lain, pesantren punya jati diri, jhâ' sampè' ditinggalkan. Di pesantren nèka terro majuwâ sampè' jati diri pesantren nèka sebagai pengembang ilmu agama dan moral ditinggalkan. Pesantren la ta' èkoca' pesantren polè, ta' pesantren ghun dhâddhi pangennebbhânna na'-kana' sakola. Dhing pesantren ghun dhâddhi pangennebbhân, barokana kènè'. Dhing barokana kènè', makè tolan kènè' kèya. Karna barokah so tolan nèka apa? Kanca'an rèng kona. Mon bhâcarèna rajâ, sombher mestè rajâ. Sombher rajâ, bhâcarèna rajâ. Mon bâdâ pesantren barokana rajâ, ngastètè makè tolan rajâ. Tapè mon barokana kènè', makè tolan kènè' kèya. Akhlak. Sè palèng ironis, para rabu sadhâjâ, gara-gara pendidikan gratis, ghu'-lagghu' dhân ghulâ bân ajunan neng ajunan Allah tadâ' buktè kabhâghusânna ana' karna parjuwanganna abâ'. Ghu'-lagghu' poto-poto dhân ghulâ bân panjhennengngan sè pon tèngghi pangkat ka Allah karna èlmona. Menyebarkan ilmu di tengah-tengah masyarakat, dhâddhi ghuru, dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè, ngorèngè masjid, mosolla, pangajiân, bân laèn-laèn. Sementara rèng seppona, rèng towa bhudhu, pal-toppal rajâ dhusa. Tapè lantaran andi' ana' mondhuk dhâddhi orèng ngartè bân molja mongghu Allah, ghu'-lagghu' pottrana èpanggil ka sowarghâ, rèng seppona èpanggil jhughâ ka sowarghâ. Anapa? Karna pottrana dhâddhi orèng bhâghus karna parjuwanganna orèng towa. Panggil so malaèkat, "Mara rèya, Omar, maju ka sowarghâ." Ngoca' pan Omar, "Ghulâ ka sowarghâ, kè malaèkat?" "Bâ' ma' bisa, kè malaèkat." "Jhâ' Omar nèka ana' ghulâ, malaèkat. Nèka dhâddhi orèng alèm, dhâddhi orèng ngartè, bisa mondhuk karna parjuwangan ghulâ, malaèkat." Ngoca' malaèkat, "Masè gratisan malolo bâ'na sè mondhuk malaèkat." Torè. Mon malaèkat adhâbu ka'dinto nèka ajâwâbhân apa? Tapè mon rèng towana nèka berrâ' biaya sampè' ajhuwâl embi', jhuwâl sapè, jhuwâl kalong, bahkan jhuwâl tana sè mamondhuk masakola ana'. Ghulâ rajâ biaya, malaèkat. Nèka dhâddhi rèng ngartè karna parjuwangan dân ghulâ. Nèka dhâddhi orèng alim parjuwangan dân ghulâ. Apa buktèna? Nèka. Oh, mayu. Nyaman. Sè gratis rèya maburu. Yâ kan mangkana para ustad, yâ jhâ' bur-kalebur nyarè pendidikan gratis nèka. Mon bâdâ kebetulan dân ghulâ panjhennengngan, pottra-pottrèna panjhennengngan maso' ka lembaga pendidikan gratis, long-polong sombhânganna. Dâ' remma, setor ka kèyaèna, ta' setor kèyaèna bâgi ustadda, pabangon madrasah, bangon pondhuk, bangon pesantren, bangon masjid. Mon ta' sanèka, kamma andhilla dân ghulâ panjhennengngan ka parjuwanganna aghâma nèka? Kan mangkana Ghustè Rasulullah adhâbu, "Waladun shalihun yad'u lahu." Rasulullah ta' adhâbu, "Waladun shalihun," titik, tapè bâdâ dhâbu, "Yad'u lahu." Mon jhâ' sè ghun ngambuwâghi polana andi' ana', tadâ' andhil kabhâghusân, yâ, tè Kanjeng Nabi adhâbu, "Waladun shalihun," titik. Tapè Kanjeng Nabi ghi' nerrossaghi, "Yad'u lahu," berarti bâdâ timbal balik kabhâghusân bân rèng towana. Moghâ-moghâ parjuwangan abâ' dân ajunan ka ana' dhâddhi parjuwangan sè èkatarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Terakhir, para ibu sadhâjâ, takhriqul ikhtilat. Perusakan pergaulan. Manabi dhimèn dân ghulâ panjhennengngan dhing pottrana, bânnya' kancana, bânnya' bhârengnga, bânnya' kennalan, rèng seppo bhunga. Mangkèn sossa. Anapa sossa? Karna ta' sakonè' ghârâ-ghârâ rèng-bhârengngan bân ca'-kanca'an, na'-kana' sè bhâghus dhâddhi rosak. Karna kan neng ta'lim lakar la jelas, "Kam shalihin bi fasadi akhara yafsudu." Bânnya' orèng bhâghus dhing abhâreng bân rèng sè rosak. Bânnè mabhâghus orèng sè rosak, tapè sè bhâghus tanoro' dhâddhi. Orèng ghering papolong ka orèng bârâs, bânnè bârâssa sè ngallè, tapè gheringnga sè nolar. Adâ', pon. Mon can bu-kembuk sè narèma bhântowan 600-an karo ngoca' polè ka tèmor nèka. Dâr ghi' bâdâ'â corona èkowa. Faktor pergaulan. Buktèyaghi mon ta' parcajâ. Pottrana panjhennengngan sè bhâghus, kalem, adhem, atoro' oca', lantaran pergaulan bergaul bân orèng sangar, bângal, brandal, bân cem-samacemma, mesthè lambat laun kapribadhiyan bhâkal aobâ. Kan mangkana mon katemmo so na'-kana' cengngel bân meller, jhâ' ru-kaburu nyala'aghi rèng towana bân ghuruna, oladhi ghâllu neng ka'emma na'-kana' nèka neng-enneng bân pasèra pergaulanna. Solusi sè palèng bhâghus mangkèn nèka ghiring ka pondhuk. Bânnè masalah pondhugghâ pengawasan, ta' mamondhugghâ èyatorè, kor awasi mabhendher. Rèng towa ta' sempat ngawasi, terraghi ka pondhuk. Mondhugghâ ka'emma, Kèyaè, padâ ka'emma bhâi. Pondhuk jhâu bân semma' padâ, padâ andi' kalebbiyan, padâ andi' kalemmahan. Mondhuk semma' ta' rèpot ngèrèm. Rèng towana noro' ngawasi, jhâ' nakal, jhâ' rajin, jhâ' aktif, jhâ' istiqomah. Bânnè ghun ustadda sè ngurus. Rèng towana noro' ngawasi. Anapa pondhuk semma'? Èngghun negatif mon pondhuk semma' molè malolo. Bâdâ kamrat sakonè' molè polè. Mala bân rèng towana kadhâng jhâ' pessen, "Sènga' yâ, Kemmès dâteng ko' nangghâ' kamrat polè, cong, jhâr-ajhâr bângal mè' dhibi' ka kèyaè yâ, Pa'." Nèka negatif mondhuk semma'. Mondhuk ka jhâu. Bhâghus, anapa? Malarat sè molèya. Cong bâsa. Apolè som-som ka mangkèn. Kassa' ana' ghulâ sè bâdâ è Jhâbâ ta' bisa palèman. Di samping ongkossa jhâu, kadhâng terkendala hal-hal macem nèka. Ta' lè-molè mon jhâu. Kèng ghun ghânèka negatif. Makè nakal rèng towana ta' tao. Makè nakal ta' tao. È sakolana ta' pernah maso' alân-bulân, ta' pernah berjemaah alân-bulân, bahkan kadhâng langkatana ngèco'an. Rèng towana ta' tao la sè gu-bhâghus malolo. Kan mangkana parlo istihara, nèng. Bâdâ faslunna la karna ta'lim nèka. Faslun fi ikhtiyaril ilmi wa ikhtiyaril ustad. Bâdâ faslunna. Èlmo pèlè, bâdâ faslunna. Ghuru pèlè, bâdâ faslunna. Sè tadâ' faslunna nèka du-ngaddu ghuru. Ghuru nèyaddu. Adâ' ghânèka tadâ' faslunna. Mon urusan èlmo sapèlè, ghi' ragu istihara. Pondhuk rajâ, pondhuk kènè' padâ. Padâ bâdâ kalebbiyan, bâdâ kalemahan. Pondhuk rajâ nèka padâ bân toko rajâ, pondhuk kènè' padâ bân toko kènè'. Pondhuk rajâ padâ bân toko rajâ. Tongghâlla Indomaret, Alfamaret, Basmalah. Kan toko rajâ, Apollo, Golden, ABC. Kan toko rajâ. Pesantren rajâ kadhâng nèka, dâremma. Makè la li-bâliyân lè-mellè, ta' tao jâ' sè andi'. Masa' kennal sampèyan ka sè andi' ABC? Ta' kennal, padahal la ratosan kalè lè-mellè. Kan mangkana kadhâng pottrana panjhennengngan ketika mondhuk ka pesantren rajâ, sampè' 3 taon kadhâng ta' kennal sakèyaèna. Ta' kennal. Anapa? Iyâ, jâ' toko rajâ. Bâ mon toko rajâ nèka mokka' terros. Anapa? Jâ' sè andi' kor ta' mokka' dhibi', bâdâ palakon kabbhi karo. Olaghân bâdâ tugas, sè ajâgâ bâdâ tugas, kasir bâdâ sè ajâgâ, ngecek bhârâng bâdâ sè ajâgâ, ngèrèm bhârâng bâdâ sè ajâgâ. Dhâddhi makè sè andi' sibuk bân urusan laèn, toko pagghun mokka'. Anapa? Toko rajâ. Kan tadâ' carètana pesantren rajâ notop polana kèyaè mèyos. Adâ'. Oh, bâdâ kabbhi palakon. Lha, mon pesantren kènè', kata toko kènè', dâremma, èkadhibi' kabbhi. Sè ngolak ghi' ghânèka, pon. Sè mokka' toko ghi' ghânèka. Sè nanèng orèng ghânèka. Sè nyoso' ghânèka. Dhâddhi, mon kolaghân toko totop. Anapa toko kènè'? Dhâddhi, mon pesantren kènè', kèyaèna mèyos, sakola notop. Nèka rèsikona. Bo, bâdâ sè ngoca', "Enjâ', pesantren kènè'. Ta' osa sampè' abulânan, mondhuk ollè 2 arè 3 arè, kennal so kèyaè." Bâ kennal, jâ' toko kènè'. Lè-mellè sakalèyan langsung tao, "Sapa, ro?" "Iyâ, rowa la sè andi', ro." Kèng ghun nasibbhâ pesantren kènè' nèka kata toko kènè', dâ' remma, dâ' tadâ' sè èotangè orèng. Yâ, madrasah-madrasah è dhisa'an karo padâ bân toko kènè' karo, ghâr-langghâr, ghâr-langghâr, padâ bân toko kènè'. Dâ' remma, mongghâ sombhângan 50 ropèya sè ta' majâr bhânta jâ-rajâ. Abâ mon pesantren-pesantren rajâ sèra ca'-ngoca' makè la ongghâ bârâmpa juta. Pottrana panjhennengngan coba terraghi ka pesantren Bumi Sholawat, pesantrenna Kiai Haji Ali Masyhuri. Kassa pendaftarna malolo 15 juta. Makè aserro. Marè angsana sè aserro, jhâ' rèng Sidoarjo ta' aserro. Nè pesantren rajâ nè makè bâjârna jâ-rajâ, adâ' rèng agrunggung, adâ' rèng aotang. Apa pesantren kènè' jhâ' molaè maso' dâlla ambu, pèssèna ta' majâr sombhânganna. Dâlla usataghi ka bengkona. Dhâddhi padâ andi' kalebbiyan, padâ andi' kan mangkana istikharah, yakin ya atore. Sè penting jhâ' du-ngaduwân ghuru. Mangkèn kan kadhâng sanèka. Abâ' ta' cocok ka ghuru sè è lao', sè cocok ka ghuru sè è dâjâ, sè è lao' sè bâ'-jubâ'âghi. Bânnè kantha ghânèka. Mon ghun urusan ikhtiyarul ilmi, ikhtiyarul ustad, bâdâ faslunna. Tapè jhâ' sampè' bân panjhennengngan terjebak sampè' du-ngaddhu ghuru. Na'udzubillah min, karena èlmo sè èsarè dhân ghulâ panjhennengngan lebbi poto-poto dhân ghulâ ajunan, bânnè ghun sakadâr èlmo, kecerdasan bân kapènterran, tapè moghâ-moghâ sadhâjâ èlmona sè èkaollè dhâddhi èlmo sè barokah bân manfaat. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè nyalamettaghi fid darain. Hadanallah ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.